Jangan serius ngomong. Sekarang yang penting Pak Dirman suruh tanda tangan ini, ntar malam siskamling. Sakit, ah. Nggak ada alasan, sakit. Masa Gua, mertua gua lagi hajatan, gua tinggal. Iya kan? Demi kepentingan. Iya. Iya kan? Kampung kita kalau bukan kita yang mengamankan, siapa lagi? Coba. Harus kita. Kamu. Jangan selalu kita membawakan kepada Apa-apaan, Mat? Kok prat, prot, prat, prot? Ini diapakan? Diisi angin. Isi, aduh. Isi angin itu, Bu. Aduh, masalahku. Yang namanya diisi angin itu, Mat, ya. Bukan kok dari contongmu itu. Masalah. Lah nanti, waduh. Ini angin ini bukan dari situ. Diisi angin dari ini, nih, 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 ya. Ini namanya pompa. Pompa ini kalau ditekan, nyek, gitu ya. Ini dari lubang ini keluar peletok. Nah, itu angin masuk sini gede, gitu loh. Tempelkan di ban. Mas ya. Nah, kan? Makanya kalau Pak D ngomong itu diinget-inget. Jadi pekerjaan cepet bisa dan cepet bisa praktek. Masa mulai loh kok enteng? Loh kok enteng? Loh kok enteng? Loh lah di situ. Goblok, bener-bener goblok dari kandungan. Mat, Mat, ini kan di mana Pak De? Masalahku. Alah, Mbak. Minta ampun, Mbak. Nih, masalah ini, Mat. Yang ditempelkan ini jangan asal nempel ya, Mat ya. Tempelkan di lubangnya, Nak. Oh, di lubang, Pak De? Lubang hidungmu. Mas. Awas, Mat. Udah? Udah pas? Udah pas? Siap. Siap. 1, 2, 3. Kenapa, Mat? Mat. Mat, kamu jangan ngomong kenapa, Mat? Mat, kamu jangan bikin tahu. Mat, kenapa, Mat? Mat, Mat. Kenapa? Aduh, kenapa, Mat? Kamu, Mat? Loh, kenapa? Lubang hidung. Lubang hidung kenapa? Loh, ini tadi ditempelkan gimana? Katanya tadi disuruh di lubang hidung. Loh, ini? Iya. Masuk hidung? Iya. Bukan main. Mat, Mat. Aduh, Mat, Mat. Kamu nyawanya kok kerasan loh, Mat. Aduh, masalahku. Aduh, kena. Ah, selamat pagi. Mau berantem jangan sama anak-anak dong. Bapak kan sudah tua. Beri contoh yang baik kepada anak supaya anak itu mempunyai gairah. Iya kan? Gitu kalau begini caranya tidak baik, Pak. Mas, selama jadi hansip, pernah ngemut ke labang, Mas? Gua ketunggeng. Ngomong itu diatur, ini keponakan saya. Ya, tapi jangan dipukul di situ dong. Ini tidak dipukul. Itu nangis nggak dipukul bagaimana bisa? Terpukul. Ya sama aja, cuma dibalik. Oh, lain dong. Bahasa Indonesia kok. Kok? Di sama ter itu lain ya, Mas ya. Wah, muternya di ter loh. Terpukul itu tidak sengaja. Kalau dipukul itu sengaja. Sengaja. Tapi hukumannya lebih berat. Tapi ujungnya kul kan? Eh? Ujungnya kul-kul juga kan? Ujungnya kul. Sama Hansip jangan ngelawan. Lihat. Sip. Ngomong-ngomong, Pak Dirman ada? Pak Dirman ada? Betul. Betul. Lu kira gua ngajak main remi? Gua banting lo. Biar jelas. Biar jelas nanti gua yang negesin. Kenapa sih kalau kita ngikutin biar jelas? Arahnya. Oh, galak. Apa lu kata? Ini Pak De galak. Nunggu budeg. Gak bisa nembel ban gua yang, wah kamu ngatain galak-galak. Ini urusannya sama dia sama gue nih lo. Ma. Apaan? Mau gue dukun. Pak Dirman jadi ada di rumah ya? Pak Dirman ada, Pak Hansip. Malam ini giliran ronda, Siskap. Malam ini. Loh, loh, loh. Apa enggak mendengar berita? Berita tentang apa? Duh, serem beritanya. Terus? Pak Dirman sekarang ini dalam keadaan meriang. Ya ampun. Ngomong lu gue belit-belit, tiba ngata meriang aja pakai kepalanya punya gua. Mana ngomong sama mancrot. Situ kan tahu kalau ada lubangnya, maka minggir dong. Flu. Nggak ada alasan. Kesian, kesian. Kesian. Kesian kenapa? Kesian ganti orang lain kan kena. Alah, nggak bisa. Ngomong-ngomong, Pak Dirman namanya yang mana? Yang Dirman, Pak Dirman, Pak Dirman, Pak Dirman. Dirman, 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 Dirman sampai sini saya tidak tahu. Lu kok jadi nyeksa gua ya? Dari sini suruh baca, orang tulisannya nggak karu-karuan. Tanda tangan siapa? Oh, tanda tangan. Siapa coba? Duh. Wah, bahaya ini orang. Kenapa Pak De? Ini tanda tangan bapakku. Dicuri. Ini kok bisa sama? Ayo, ayo, makanya bapakku cepat mati. Gara-gara diambil tanda tangannya. Sama persis. Bapak lu umurnya tipis sama sih. Masa tanda tangannya diambil mati? Enggak. Bohongan. Ansip jadi takut-takutin ditangkap loh. Jangan serius, Mas. Sekarang yang penting Pak Dirman suruh tanda tangan ini ntar malam sis kambing. Sakit, ah. Nggak ada alasan, sakit. Masa. Gua, mertua gua lagi hajatan gua tinggal. Iya kan? Demi kepentingan. Iya. Iya kan? Kampung kita kalau bukan kita yang mengamankan, siapa lagi? Coba. Harus kita. Kamu. Jangan selalu kita membawakan kepada keamanan. Pernya sudah. Sudah. Iya, pernya sudah dol pernya. Ayan Pak. Iya. Dirman bilangin ngobrol loh. Bentar. Makmu, panggil makmu. Makmu. Ah, Sekarang Pak De. Besok. tahun depan. Mak. Panggil Hansip, Mak. Apa sih lu bawa aja beberekan melulu? Kenapa? Panggil Hansip. Lu kayak anak manja aja lu. Tuh, bininya tuh. Kenapa nih? Hah? Hilang. Kenapa? Pak Dirman ada? Iya. Saya bukan maksudnya kemalingan, Bu. Berdasarkan saya tugas mengantarkan surat siskamling untuk ntar malam. Ah? Jadi Pak Dirman harus ronda ntar malam, Bu. Enggak. Makan enggak doyan, sebab enggak ada nasinya. Jadi dulu itu mah. Sekarang begini, Bu. Jangan pakai alasan dah, segala sakit segala macam. Yang penting malam ini penting tugas dia ronda. Orang kagak alasan emang dia sakit meriang gimana sih bikin alasan segala macam. Saya mana bisa percaya, kenyataannya kan belum saya tahu. Begini aja deh. Nah, tuh. Betul. Ini gantiin. Iya. Iya. Ibu tahu dong. Di kampung Bengek ini orang belum dikenal. KTP-nya belum ada di kelurahan. Kalau ngikut ronda sama saya, kalau dia ronda, kalau malam dia nyolong. Aja mentang-mentang orang miskin nuduhnya enggak melulu. Mukanya Bu, muka maling kelihatan. Hansip, Siap. omongan saudara mulai dari awal itu enak didengar. Lumayan. Tapi pada buntutnya ini nusuk ke dodo mentok ya. Bagus cekot. Jadi empuk, empuk. Kalau bilang saya ini muka-muka maling, situ belum kenal kalau saya di sana ya. Di kampung saya, Suroto. Siapa Suroto? Tok keamanan. Loh. Tapi setelah saya jadi keamanan, aman tidak ada maling. Bisa jadi sebut tadi malingnya di situ. Lu jangan begitu dong lu sama gua. Bagaimana emang udah saya begini? Gigi lu tonjol-tonjolin. Gua kalau bukan bini orang miskin, gua tangkep nih. Ini bukan ditonjolin, emang gigi begini nggak bisa mingkem. Lu kira lu mau ngebakot gue? Pokoknya cepetan dah. Pak Dirman nih, waduh kalau nggak ronda saya yang repot. Nah, lu sombong amat sih lu kalau sama orang miskin lo. Sombong. Sono aja lu enak lu. Ini bener-bener kalau di sini aja lu sok lu nunjuk-nunjuk gigi lu. Bukan nunjuk gigi. San, nggak ada urusan. Kalau nggak ronda malam ini, dipanggil sama Pak Lurah. Biar aja diwakilin sama anaknya dah tuh, semangat, Mat. Mat. Mat, sini, Mat. Nah, ini, nih. Nih, lincah nih. Kecil tapi lincah. Maksudnya betul. Mama saya gantiin Mak ya. Ganti Jangan jaga. khawatir. Anak begini, wah lincah bener deh. Kalau ada maling, mesti larinya duluan. Mesti. Pasti. Jadi maling udah dia dong. Lu pikir ini anak sekilo berikut tulang. Masa lu suruh jadi ronda? Iya. Nggak mungkin dong. Iya. Ntar jamat kalau beratmu tambah, Mas. Boleh. Jadi lu nggak mau terima dia? Pokoknya saya harus ketemu sama Pak Dirman. Jadi dia yang tanda tanganin deh. Oh, nggak bisa. Nggak bisa? Kagak bisa. Saya petugas harus melaksanakan tugas apa yang saya laksanakan. Bentar. Bini yang dulu itu. Bini yang dulu. Iya kali. Iya kadang. Kenapa emang kenapa? Biasa. Ada sopan. Kenapa? Orang sakit kan ngawur. Ya udah gua bilang. Tambah pengen meleduk. Dirman, kenapa? Wah, tampang lu. Penting makan seminggu sekali. Penting itu tidak terbatas. Pokoknya hari ini setelah saya tanda tangangi harus ronda. Ntar malam ronda, jaga. Udah pendek gini kok. Aduh, tolong deh sebelum saya mati. Utang-utang saya di warung. Tolong bayar. Lu kira gue ini hansip bapak lu? Sama orang meriah. Amal jangan keamanan aja.